بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. إياك نعبد. يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. قل هو الله أحد. خلاص. Oh. яхкинда, пайхамара дина салават яхкинда, лаьтта Къуръан аят яхкинда, ладувгӀа со ладувгӀа Ӏийса дикача къаман яхкинда. Мел пайхамар ваьш къахьегар лаьтта Дала мел хила болча. Даьла Мухьаммад пайхамар веш устаз Хьажин белгаш. Даьла асхьабаш дезалаш белгаш. Даьла меттара шайхаш, устазаш, эвлияаш. Даьла веш устаз Хьажин хӀара дунен шех дисина. Эхарта хоза дӀавийрзина волча веш устаз ИсмаӀил белгаш. Аз ИсмаӀил тӀера сагӀа дина, вай устаз, устаз ва шахе, дикме, доне, меле, сагӀе, сатташ, кхы цӀекъа ялхе, кхы цӀента хьийсо, цӀера, сирата, дайш, нанош, вожош, дижош ма белгаш. Сона сагӀа тӀера сагӀа дина, вай устаз, устаз ва дӀахерхина бош. Веш, дайш, нанош, вожош, дижош ма белгаш. ГӀазкхий волча, къахетаме хила волча Дала вайгара сагӀа дина, совгӀат мел дина цига дӀакхача болча. Бале Ӏаса латта хьакъ хилара Дала хьалха а витийта. Амин. Бале Ӏаса вошал мулка Дала лакха а воккхийта. Амин. Дала шегаш къахетаме, элчан шапаӀате, устаз Ӏаса гӀомера, эвлияашкара Ӏаса бер къарвай веший, дайшка, наношка, вожашка, вайга. Дала вай вешийна дестол, вай дайшка, наношка дестол, вожашка, вай Мухьаммад умматан дестол, деш, деш къахетам деш, ош къахетам деш.